Moi drodzy, dzisiaj mam dla Was fajny sposób na czkawkę. Wyczytałam to w książce Wylecz się sam, napisaną przez doktora Andrew Song. Książka jest niesamowita, polecam ją, bo naprawdę rozjaśni Wam kilka rzeczy związanych z Waszym zdrowiem. Ale autor książki napisał też, jak pozbyć się czkawki. I słuchajcie, ja tego nie przetestowałam jeszcze, bo akurat czkawki w tym czasie nie miałam. Natomiast moja córka przetestowała to już 3 razy i 3 na 3 sprawdziło się. Więc tak, i autor pisze, że to jest sposób na 100% pewny. Nie wie, dlaczego to działa, ja też nie wiem, ale warto spróbować. Więc tak, bierzecie kieliszek, ja tutaj zakryję, bo nie chcę reklamować wódki. Moja córka bierze kieliszek, Wy możecie wziąć szklankę i autor pisze, żeby wziąć szklankę. Nalewacie wody i próbujecie tą wodę z tego kieliszka wypić w ten oto sposób. To znaczy, nakładacie usta na tą zewnętrzną stronę kieliszka lub szklanki, tak? W jakiś taki dziwny sposób. Autor twierdzi, że może działa i próbujemy napić się łyk. I mojej córce po prostu po jednym łyku tej wody czkawka przeszła. Autor twierdzi, że to może być związane z tym, że bardzo się koncentrujemy na wypiciu tej wody w ten sposób, żeby jej nie rozlać i dlatego zapominamy o czkawce. Ewentualnie, że to jest jakiś układ szyi w taki oto sposób zgięta i może też dlatego ta czkawka przychodzi. Nie wiem, natomiast polecam wypróbowanie tego sposobu, bo jest dość ciekawy. Patrzyłam w internecie, czy ktoś inny coś takiego stosuje i filmiki na YouTubie. Nie było takich filmików. Było o straszeniu, kogoś przestraszyć, żeby nie miał czkawki, wypić szklankę wody, 8 łyków wody, różne sposoby. Ale sposobu, o którym ja Wam mówię, nie było, więc warto to przetestować. Pozdrawiam Was!